Pike, peue cit nyang mulai pike? Wa ma ba'dal maut. Ya. Ma ba'dal maut. Akibat ureueng maté. Keuadaan ureueng maté pakri, kiban keuadaan nyan. Ék na meulagèe nyoe mantong, alhamdulillah cit. Beutôi na lagèe lam donya nyoe mantong kan, lagèe udép nyoe. Alhamdulillah cit payah takheun. Pakon? Hana keunong aduek sapeue watèe udép. Walaupun na sakét-sakét, sakét-sakét na sagai. Hana brat. Nyoe, meunyoe sideh, meunyoe ureueng-ureueng nyang beudesya, ureueng nyang geuadeueb lé Allah, keuneuk bacut-bacut teuga adeueb. Kan geutés-tés. Hana tés-tés. Keuneuk lagèe tanyoe tiep-tiep peue citéh lé beutôi. Hana nyan, langsong nyoe. Blung. Ya, jadi watèe geuadeueb lé Allah deungon adab nyang paling brat tadi. Ya, maka oleh karena nyan, cara jih lé geutanyoe untuk tapike keu akibat jih maté tanyoe, supaya maté tanyoe beuteuhindar daripada segala haru-hara, mulai dari haru-hara lam alam barzakh, yaitu alam kubur, yaitu menghadapi dengan dua malaikat Mungkar Nakir, karena nyan pun haru-hara. Ya, awai-awai haru-hara atau fitnah nyang tahadapi tanyoe di alam barzakh nyan keuh meurumpok ngon dua droe malaikat nyan. Meunyoe keutika meurumpok ngon dua droe malaikat nyan han jeuet tapeuleueh droe teuh, hana tatu'oh peuleueh droe teuh, nyan ka kumat nyan. Meunyoe inan ka kumat, huköm tamah-tamah jeuet kumat. Tapi meunyoe inan tanyoe leueh deungon dua droe malaikat nyan, beubaih teuh. Nyan kan, nyan insya Allah huköm tamah mangat-mangat. Nah, jadi meunyoe inan mangat, huköm tamah mangat. Meunyoe inan sakét, huköm tamah sakét-sakét. Nah, jadi oleh karena